Si creyeron que me iba a salvar de esta moda, pues no. Ahora vengo con un nuevo truco. Un truco que nadie ha visto. Un truco que nadie sabe hacer. El truco de cambiar de mano rápidamente. Ahora van a ver el mejor truco del mundo. Oh, mira, mira, mira. Oh, santo cielo. 5 veces seguida, cambiando de mano, con el fidget spinner andando y con tiempo de sobra. Intenten hacer eso alguna vez. Los desafío. Y eso fue todo. Adiós. Me despido con mi fidget spinner y sus trucos en la mano.